j'avais pas, j'ai juste envoyé un message. Hello. وي جالي الزين. وي. وعاود العائله باش يوريو اللايف. يوريو اللايف ما اش كنديرو. ما والو ما كاين يا با دو بروبليم. الله يعطيكم الخير خليونا هانيين. فهاتي جرماني كي دايره اختي؟ تجمعوا عندي لكم واحد المشكل ديال واحد السيده بغيت الراي ديالكم كاملين فيه. شحال الساعه في المغرب؟ 22 مخيره. اوه لا لا سميه راه حطيت لي ستوريز سيري تقداي عثمان الغزال. الناس سولوا عليك فين ابراهيم. الحمد لله كلشي على خير وبخير. مزيان. ميرسي اف عبد الرزاق. شكرا. شكون هادي تاني؟ مرت باك شكون؟ ميرسي واو على تايمينغ بارفي. ميرسي لا كريستال. عليه خالي ابراهيم قال لك هذا ايجيناج. هو كان كيقول لك عليه. اوكي فرحانين بك الناس بصحتك. حاب والديكم. زينب ترموميكس اختي هزوا لي ترموميكس يصيفطوا لي الله يرضي عليكم من مزاوكه. ما اختي بغيتك ضروري. شنو اختي بغيتيني؟ مرحبا اش كاين؟ فاتي جرماني معاوناني حتى انتي علاه الله يرضي عليك. وداد شخبارك؟ خالد. خالد دون لو لايف. خالد وتعلم العربيه خالد. اون تو موك ديجا خالد. جيماجين. بيتزا وبيتزا. قال لي اون افان. واش عزيز ابراهيم الشلح؟ لا زعري. والطنجاوي. زعري والطنجاوي. موات. عندنا النهار حنا عندنا يلاه الوحده وقصناين. Oui tu Khalid, oui, on a fait, tu rentres quand? Ok, j'arrive. On revient. انا قلت لك ما زوينه ما جاوبتنيش. شكرا اختي شكرا. والده elle t'envoie passe le bonjour à tonton Brahim. والده. Non, tu veux, c'est des noms que tu peux pas, Zema. Je connais Walida. Bien sûr que tu ne vas pas connaître. Oui, merci, je te passe dans ton. C'est que نعرفك. Si je te connais. Salam alaikum. Si je te connais. بارك ما تشد برقك عند الوالده. Voilà, le message est clair. Merci. Toujours. علاش كتقولوا لي على ابراهيم شوغر دادي؟ شوغر دادي عنده 42 عام بيني وبينه 5 سنين. تونسكم. Oui, les sugar daddy, ouais. C'est pas sugar. Parce qu'il y a longtemps j'avais fait un live avec les sugar daddy. Pourquoi tu t'es arrêté ici? Parce qu'il y a là ce que tu veux faire. Ah, déjà. Ouais, je viens d'ouvrir le Non, live. on peut rester là, après on va tranquillement. D'accord. Sugar daddy ضرب فوق 60. او بلاندي. انا لا. الدري على قد حالو دريويش زوين ظريف جونتي. Donc j'ai pas d'argent milliardaire والو و j'ai 42 ans بنادم. يصون فو سيرون. عباد الله. سلام فينك مايوش دابا عندكم النهار. جو تام انا جو تام. حياة ميرسي بوكو يا حبيبه. وي tu as raison. Tu as raison. خليو عليكم العائلات في التقار. الله يعطيكم السر هانيين. ابراهيم عنده العينين زوينين بزاف بسم الله عليه اختي. سي لا ام كي اس عندك الحق.
Ils sont trop drôles. Si tu savais ce qu'ils écrivent en arabe. Ouais, وبنادم عباد الله بعدو من ابراهيم مازال صغير ويه. Alors سمعوا لي مزيان سمع مزيان سمع ايش كنقول. Une dame a pris contact avec moi. Elle m'a expliqué que elle est mariée depuis 5 ans. Non, depuis 7 ans. Elle a un enfant. ما نقولوش واش بنت ولا ولد. عندها طفل صغير en bas âge. ومجوجة. Bon, c'est pas la joie, c'est pas au tip top, mais tranquille. وراجلها مهلف بنته مزيان, c'est un bon père, présent, tout ce que tu veux, mais c'est pas la joie. C'est pas le tip top ديال les couples. اشنو ما اشنو هو عنده un business من في une autre ville, donc il est obligé de prendre un transport pour aller à une autre ville, sauf que dès que le transport les Tirène, c'est le train, une de ses meilleures amies chef tout avec une autre, où elle a filmé, il était en train de caresser la main ديك البنت, elle a filmé tout ça, وبقات تبعهم وطلع مع ديك البنت في لا فواتور ومشاو. دونك هاد السيده كتسولني قالت لي اش ندير. Elle bosse, elle a un salaire normal, un bon salaire. بالنسبة للمغرب كتشد مزيان. Mais ما عارفاش اش دير. Confrontation. أو نشوف t'es sûr? La communication. Déjà, elle essaie de comprendre C'est un Marocain. pourquoi déjà pourquoi il a été voir ailleurs. À ton avis? Ben, il faut qu'elle règle ce problème. Moi, quelquefois, tu le dis toi-même. Tu es trop beau que te déconcentrer. Les hommes, quelquefois, ils sont. Quand c'est que je fais. Les hommes, tu sais bien comment ils sont, malheureusement. Donc, confrontation, elle lui montre la vidéo. Et... Régoula, tu sais ce qu'il va lui dire, Régoula? Ah, maintenant tu sais tout. Dis-lui. Elle doit être prête. Alors, non, get ready. Déjà, je dirais راسك. J'ai mis le flissette. D'être lui demander à lui. Ouais, j'ai besoin encore un peu d'argent. Et elle prend. Parce qu'à la limite, la seule chose que tu pourras prendre, c'est ça. De prendre le maximum de qu'elle veut pour qu'elle elle sécurise sa place. Non, après tu lui dis parce que. Ah oui, tu peux aller à la Tu peux aller à l'avocat. ما غتصور والو في المغرب، ما غتصور والو. ها يقول لهم خاطبها وانا ما مرتاحش مع مراتي و سي ما جو لا بروند كوم دوزيام فوا. مي لا تفرقعي. وحده قالت لي انه ديكونسونطر توت. والله الا كيديكونسونطريني الدريات. Tu entends les amis. C'est pas انا نصيفطو عند ماما في بابي كادو. نصيفطو عند بلاتي نبلوكي هاد البوز بالي داخل عندي عاوتاني. Et ça, c'est des groupes qui me signalent. Oui, ياخذ le maximum, تاخذ le maximum ديال الفلوس. واخا عطوني الرأي ديالكم، عافاكم. qu'est-ce que vous en pensez? انا منها عندي الفيديو. je sais que le mec a pu avoir une vie à côté. سيد صار ولا كيشد ليها عثمان حبيبي، ولا كيشد لها في يدها في الترين. ما بقاش مخلوع، ما داير حساب العائله، ما داير حساب يتلاقى بواها، يتلاقى بامها، يتلاقى بختها. داسر il n'a pas pris en considération le respect ديال لو كوبل ديالو. C'est vrai. Donc moi je lui dis rien, je prends mes clics, mes claques, je me casse. Anna, pour me venger de lui, je lui dirai même pas pourquoi je suis partie. باش نعذبو. Oui, mais après la fille, le bébé. Une semaine, elle est grande. Une semaine عند باباها, une semaine elle dit sans aucune discussion. هادشي صيفطوا ليه مع المحاميه. Des fois que je te dis, il faut qu'elle prépare le terrain avant de faire ça. خاصها ترطم. Je dirais à moi, il a pas été correct. نقول له اوكي يا خويا tu peux m'aider, j'ai pas touché. خليهم عنده فلوس. حنا on est nouvelle génération. Non, mais pour que Mskina, je sais pas comment elle travaille. Elle travaille, elle a un bon salaire. Elle a un bon salaire و عندها والديها. Elle a le soutien de sa femme. Créer ou des حوايجك du jour au lendemain. Ne dis rien. أنا pour moi بغيتي تفرقعيه، بغيتي يطيح عليه النص، إلا طاح عليه، إلا طاح عليه النص. Elle prépare son départ بالصدمه العظمى حتى يرجع يكون راجع هو والعشيقه ديالو من ديك المدينه اللي كيمشيو يتلاقاو فيها، يلقى الدار خاويه، تهز اتاتها ليس هناك سرقه بين الزوج والزوجه، تهز داكشي اللي عزيز عليها. مالكي ما بقيتش بغيتك. Qu'est-ce que tu en penses? Oui.
sans aucune explication. Non, parce que lui, le basse, il a même pas fait ça à la Msto. ما تستر ما والو. Rien. الحل الوحيد هو الشوها. لا الشوها ما زويناش. الشوها La classe. اجي نقول لك الشوها باش تقول لي tu m'as trompé. لا. Viens on joue le jeu. Vas-y. Tu dois me dire tu dois كل قولي لي Ouais. بان انا هي C'est السبب. ta faute. C'est ta faute. واخا تقول انت هاني زوين. Il faut déjà qu'elle ramasse du jour au lendemain باش يصدم. و لافوكات ديجا وجدي دابا لافوكات مشي وري دخل داكشي كامل حتى لو جور باش غتخوي تمرمدوا شويه باش خوي نتعاقمي. الله يعاون غتخوي دي بنتها وما تعرفوا ابخي قاعد بلوكيه ولافوكا يغونتر كونتاكت. وخلي باك هو يقول ليه البنت غتاخذ دو لاندي او ديمونش عافاك رجع لنا الاثنين الجاي تيرك المحكمه خارج سالينا. باش هو ملي تقول ليه بوركوا تو ما ترومبي يقول لها ما بقيتيش كتعجبيني. فازي ديرو اساي. ما بقيتيش كتعجبني. انا بقى فيه الحال. Il faut tout simplement dire الله يعاون اخويا. قولها لي الله يعاون اخويا. لا قول لي الله يعاون اختي. الله يعاون اختي. T'es pas crédible du tout. Et ouais, on est tous le salaud de quelqu'un. Bien sûr. Voilà. Donc personne n'est parfait. حتى حد ما بارفي. Voilà. تبدل القفل ديال الدار على حسب. انا منها عندها لو سوتيان ديال والديها. وها معاه في جنبها. انا ما نعطيهش فرصه فين يفهم علاش مشيت. Je suis d'accord. شو نخليه معذب حياته كامله بيسكو تو اوزي تو ما مونكي دو ريسبي وليتي كتعافيش في الزنقه بلا حياه بلا حشمه الوغ كو مزوجين. الى ديباسي دي ليميت. اصاحبي داكشي فيها مستور في سا تو سول باش كومون دي tu gardes des péchés pour toi ماشي بدا تخرج وشبر فيك. تبات ما تصلح بدون مبررات. انا بالنسبه لي هذا هو الانتقام. c'est-à-dire du jour au lendemain sans aucune explication je ne veux plus de toi. غير دابا هو كيشوفها بحال c'est de la qui. il va comme une petite brebis et elle va faire hop غيجي غيصدم باش تعرفها الحمار انا كنت عارف. ما عمره ما غادي يعرف بانك كنتي عارف. سي سا لا توب سي لا اختي عمرك ما تنسى القيمه ديالك. Quelquefois, c'est pas que tu n'es pas assez bien ou là, c'est juste que le monsieur, voilà, مرة الرجال في شكل وماشي لا جينيراسيون د الوالدين nos parents اللي صابرين وداكشي. دونك ماشي فاوطة ديالك تينا القيمة ديالك. Ta valeur, elle est toujours aussi haute. Rien, toi, tu vas penser inconsciemment que القيمة ديالك طايحة. Pas du tout. Quelquefois, c'est juste l'homme est un chasseur depuis la nuit des temps. Et malheureusement, c'est comme ça. Donc, n'oublie jamais ta valeur, parce que tu es, je sais pas, mais si tu as l'intelligence de ne pas avoir réagi à chaud et d'avoir gardé l'information, que tu sois mieux de rgel. D'accord, là, le dirigeant. Oui. Yek, on est d'accord. Quoi? Il y a des gens là, je vais pas expliquer dès le début. Le sujet, le sujet, une femme a reçu une vidéo de son mari qui la trompe, d'une amie à elle dans le train. Et qu'est-ce qu'elle doit faire? Nous avons conclu qu'elle doit prendre ses clics et ses claques et de partir classe. Sans aucune explication. Sans explication, باش خليه هو يدور ويعرف شنو دار. La confrontation مع العربة ديالنا والله ما خدامة. Ouais, malheureusement. Ça marche pas du tout مع العربة Ça ديالنا. dépend entre le niveau du couple. Si tout va bien et qu'il communique, d'accord, mais elle a dit que c'était le mec, il fait sa vie, elle fait sa vie. Donc il n'y a même plus de couple, il n'y a plus de communication. Tu communiques, il faut communiquer dans la vie. Tout. Tu vois dans le problème des gens, ils se mettent en couple, qui ne savent راسهم, qui se حبلهم في الحبس. انا غنشوف بنت تبارك الله عليها غزاله غنشوف فيها ونقول ان ما فام ما كومباين تبارك الله شوف غزاله ما غنكونش منافق ونبقى هكاك. Torticolis. المشكل اللي عندنا كلشي يسحب له. فوالا malheureusement. Bon, j'espère que سيدة تكون شافت هاد البوتي لايف. جيسبر كو اختي تكوني تبعتي وشفتي الراي ديالي انا وراي ابراهيم وحتى شي ناس كانوا كيقولوه.
اش كانوا كيقولوا عليه حتى كلشي كيقول حتى الصلبه تقرقيب. لا كونفرونطاسيون مع واحد النوع ديال الرجال اللي سائد عندنا في المغرب ما خداماش. غادي يلصق لك بانك انت هي السبب، والله اختي انت ماشي هي السبب. داكور. انا نزيد نغزى افون دو لو كيتي جو لي في فيفر لا ميور بيريود دو سا في. با مال سا سي بوكو بلوز انتريسون. هذا سم من نوع اخر انها كتعيشوا في ناري. جو كوني ان ميك كي ا في سا اون نانا. Je sais pas ce qui s'est passé entre eux. Ils sont partis en week-end. Je pense. Elle l'a pas trompé. Elle a juste ouvert la porte à quelqu'un d'autre et commencé à parler avec quelqu'un d'autre. Il a su qu'elle parle avec quelqu'un d'autre. Il part en week-end avec elle. Il lui achète tout ce qu'elle veut. Il lui fait vivre une nuit de malade comme pas possible. Et il la quitte sans aucune explication. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, elle en parle. دونك هذا حتى هو بلان واحد اخر. تقدر تعيشوا في الحب وفي العسل واحد السيمانه 10 ايام. اي ابري elle le détruit. بوف مشى. مالك؟ ما ماليش. قولي مالك. مالك؟ ماليش. ما ماليش. لا قولي مالك. بقى تقولي مالك. ما ماليش. مالك. ما ماليش. قولي pourquoi tu es parti. Pourquoi tu es parti comme ça. ما ماليش. ما ماليش c'est quoi comme ça. Comme ça. Pour rien. Et bon, والدراري c'est la femme qui dirige le monde. اللي تقول لي اللي بغيتي. Mais bien sûr. صحابك انت عايش. صحاب لكم نتوما C'est les كديريجيو. hommes. راه واعرات. شكون اللي كيربيك اخويا؟ الوالده. 9 شهور. عثمان بلغريني هاواريو. نبيل انا شنو نعيط لك. صامبيلا بشاخ. يلا لي زامي. السيده اللي سولتني هذا السؤال اللي عندها هذا المشكل كنتمنى يكون عجبك الجواب وكنصحك ديري به لان هذا هو البلان. شي حاجه اخرى راه غير غتخوريها وغتخربقي البلان. بيزو ا توت الور. Garde-le pour elle. بلاتي بارطاجيو. بلاتي بيان سور. Annuler, on va faire ça. On va